1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7, Liꞈ hpu suhˉ 336 liꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te leh yaꞈ nyi co ha awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, February 1 nyi htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi 14 nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ chaw maˇ oˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, ma mvuhˇ miˬ awˬ baˬ lo gaˬ taˍ ve ma mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇ hk'aw te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'a gaˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ chehˇ le k'o, oˇ htaˇ hk'e le pawˍ taˍ, maꞈ yaˇ ve pawˍ taˍ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ taˆ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ hpehꞈ bawˬ tcuh ve k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve kuˬ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a suh shiˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ k'ai htaˇ yawˇ g'aꞈ oˇ hk'e te leh hpehꞈ bawˬ chi law, kuˬ liꞈ g'a k'awꞈ te, pawˍ taˍ g'a k'awꞈ te k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ hehˉ k'oˆ leh yawˇ g'aꞈ maˇ dawˇ sha sha hpehꞈ chehˇ law. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha bon lawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui boˆ shiˍ hteˆ kuiˬ pawehˇ teˇ maˬ nyi ve teˇ yanˇ, boˆ shiˍ awˬ hk'aw lo kawehˇ lehˬ daiˬ cawˬ ve yoˬ. Siˉ caˆ daiˬ k'oˆ ve awˬ jaˇ awˬ g'aꞈ a laˬ g'awˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ k'aw ji ve ngaˇ meuˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'o, awˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'o, oˇ TV awˬ hk'aw lo ca nyi leh TV awˬ hk'aw lo awˬ ha htawnˍ ve k'awꞈ nyi leh a shu hpyaˆ piˇ ve yoˬ. K'o, boˆ shiˍ leˬ guiˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh te maˇ cawˇ ve caˇ jaˇ ve hehnˇ jaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ kaˆ nyiˉ ve aˬ niˍ kaˆ piˇ a leh, yuˬ baˬ piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ lo chehˇ ve sha hteˇ awˬ, ngaˬ chaw chi teˇ g'aˇ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ, haˉ k'awꞈ keu, yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ, haˉ k'awꞈ keu k'oˆ leh, kaˆ nyiˉ g'a oˬ ve chaw aꞈ yuˬ baˬ ve aꞈ, maˇ k'awꞈ tawˆ e tcuh leh teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ hteˆ tcuh ve pa taw, awˬ kaˬ lehˬ chehˇ leh ngaˇ meuˇ leh daiˬ teˇ chehˇ paˍ kaꞈ maˇ te gaˇ leh, boˆ shiˍ hteˇ paˍ kaꞈ maˇ nyi gaˇ leh hpaw tawˆ e ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, venˇ ehˍ hpehꞈ awˬ kaꞈ, tawˇ yaw a tuˬ ve ca maˇ g'a. Bon lawˬ a tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ ca maˇ g'a. Beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, naˬ beuˬ hk'oˆ mvuhˇ neˇ shaˍ ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hkui Facebook tiˉ k'awꞈ yehˇ k'o, Facebook k'o nyi k'o heˆ ve, heˆ ve sha taˇ cawˬ, maˇ heˆ ve sha taˇ hk'a biˇ k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, zuhꞈ e kaꞈ chaw doˆ, zuhꞈ e ve tu kaꞈ chaw doˆ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ ha lehˬ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma a shuˍ awˬ lawn le k'o, mvuhˇ haw aˉ cawˬ peˬ cawˬ law le se na maˇ na, mvuhˇ haw aˉ cawˬ peˬ cawˬ lo meuˆ chehˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw aˉ cawˬ peˬ cawˬ law lo k'o, mvuhˇ haw le se na maˇ chi teˇ ceuˬ laˬ laˇ k'o lehˬ, suhˆ cehˬ kaꞈ g'awˬ ba ve, yehˬ kaꞈ g'awˬ ba ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'awˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ k'aw ji, suhˆ cehˬ k'o suhˆ cehˬ awˬ g'awˇ tu cawˬ ve hk'e le, awˬ k'aw ji awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw aˉ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, chi hk'e mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ haw hk'aw k'a suh ve kehˉ, oˇ mvuhˇ haw hk'aw loꞈ e leh, oˇ awˬ hk'aw cawˬ ve baˬ hoˍ chehˇ naˉ neˬ le, center teˇ hk'aˇ loꞈ e leh nawˉ mvuhˇ hpe lo poˬ taˇ leh, chi ve mvuhˇ haw lonˉ ve, mvuhˇ haw aˉ cawˬ peˬ cawˬ lonˉ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'a maˇ uiˍ ve mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo kaꞈ, eye of the storm, mehˆ shiˍ teˇ shiˍ cawˬ ve ceˇ, gawˇ lehˬ ve awˬ ti teˇ ti cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui mvuhˇ naw miˬ law shoꞈ shaꞈ peuˬ taˍ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a, te hk'awꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a htaˇ, nyi ma shoꞈ shaꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve nyi ma gawˇ lehˬ te leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ca yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a te ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te k'ai gaˇ ve yoˬ. pyawˬ pyawˬ te k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Taˇ pfuhˇ tu la, taˇ pfuhˇ zuhꞈ-e, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a ve, ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui uˉ nawˬ neˇ hk'aw keu leh ngaˬ hui ve nyi ma shoˍ shaꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ g'a ve htaꞈ law leh, G'uiˬsha geh lo nyi ma yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ nawˇ kaꞈ, ngaˬ hui naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ chehˇ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui a maˇ g'a yaꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ htiˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh yonˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi leh, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ a ciˉ yuˬ tawˆ leh, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ maˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Rephidim k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw chaw lonˉ chaw hk'a peu-eˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ hoˉ te leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e ca bawˆ-e ve, Moˉseˍ awˬ hk'aw leh maꞈ bawˆ kuiˬ maˇ k'ai nuˇ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh mui taˍ leh, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkoˇ k'ai piˇ ve juˇ fuiˍ taˍ, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ te taˍ ve yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ chi htaꞈ chiˇ taˍ ve, chiˇ taˍ ve, bon lawˬ chehˇ ve, bon naꞈ chehˇ ve, laꞈ g'awˇ suh-a leh hpehˇ ceh-a laˇ k'o, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve sho-e ve ceˇ. Chi pa taw ha g'a k'awꞈ chiˇ taˆ ve, chiˇ taˆ k'o teˇ hkui k'awꞈ g'aˇ-e ve, teˇ nyi nyi chiˇ taˆ maˇ taˍ ve pa taw, Aˍronˍ leh Huˉraˆ chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ teh leh oˇ hk'oˆ mui tcuh-a leh, yawˇ ve laꞈ sheh chiˇ taˆ ve chi ve htaꞈ teˇ paˉ Aˍronˍ teˇ paˉ Huˉraˆ g'a ga kanˍ chiˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ htaˇ, awˬ leh meuˇ maꞈ maˇ bawˆ jaw ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hawˉ lo bawˆ daꞈ leh maˇ g'aˇ-oˬ ve aꞈ nyi leh yawˇ hui nyi ma i chehˇ ve maˇ cawˬ. Bawˆ daꞈ chehˇ ve chi ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ-a ve k'oˆ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve, yonˍ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te le, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve jehˇ-a k'o, sho-e ve, bon g'aˇ hteꞈ k'awꞈ lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a k'ai ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ chi hk'e shoˍ shaꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, စစ်အာဏာသိမ်း ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh တရားစီရင်ရေး ဥပဒေပြုရေး အုပ်ချုပ်ရေး kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ maꞈ poˍ lonˉ laꞈ hk'aw keu-a leh, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yuˬ tawˆ laˇ chehˇ ve, ehˉ suh yeˇ gaˬ teˇ pawˆ lehˬ hkehˉ chaw mvuhˇ hpeuꞈ hkehˉ caˇ laˇ kaꞈ g'a k'awꞈ pawˍ-e ve yoˬ mehˍ. Liꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw shu loꞈ la maˇ hpehꞈ-a ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ baˬ ve hk'aw lo loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ dawˆ paˆ leh loꞈ la kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw ngaˬ hui chehˇ-a ve k'oˆ gaˇ ve, teˇ pawˆ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw awˬ peuˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a le, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cawˬ leh maˇ g'aˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, chi ve awˬ hk'oˆ lo nyi chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te, Moˉseˍ hk'e le bon lawˬ tuˬ lawˬ ve, Moˉseˍ bon lawˬ ve maˇ g'a laˇ k'o, Aˍronˍ leh Huˉraˆ g'a ga kanˍ chiˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh g'aˇ hteꞈ kanˍ chiˇ cehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le bon hk'a lehˬ lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ pa haˉ ပြဿနာ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha chehˇ-a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˍ taweh maˇ te tcuh taˍ. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ leh, Moˉseˍ htaꞈ Aˍronˍ leh Huˉraˆ ga piˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law-a. Nyiˇ maˬ, tawˇ naˉ, Hehˉ puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ caw k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh goˇ choˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ peˍ lehˍ teꞈ awˬ hawˉ caw toˇ-e ve pa taw, goˇ jaˇ choˆ jaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui-a meuꞈ suh piˇ te ve laˇ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ, dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hk'a maˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ deˇ maˍ ve te ve teˇ yanˇ, vuiˬ tawˆ la ve yoˬ. Vuiˬ tawˆ leh oˇ hk'aˬ hk'anˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw vuiˬ htawˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ vuiˬ htawˆ ve a naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve tiˉ g'awˬ g'aꞈ nyi k'ai ve htawˆ la ve vuiˬ teˇ hpaˍ dawˆ pehˍ, dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ peuˬ. Naˆ tsuhˇ te kaꞈ maˇ peuˬ. Chaw k'oˆ suh ve bvuhehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh Moˉseˍ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htawˇ piˇ le. Kuiˉ vuiˬ teˇ maˬ te leh tcuh kuiˉ dawˇ hk'oˆ hpehꞈ chiˇ taꞈ. Chiˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ vuiˬ htawˆ laˇ k'o, kuiˉ vuiˬ te leh tcuh kuiˉ dawˇ hk'oˆ hpehꞈ chiˇ ve ca nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve vuiˬ htawˆ ve a naˍ tcuh naˆ tsuhˇ maˇ te kaꞈ na-e ve yoˬ. Chi hk'e awˬ hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi hk'e kuiˉ vuiˬ te teh ve a ceh ceh chiˇ nyi a leh ngaˬ hui vuiˬ htawˆ ve na-e tuˬ ve hk'e yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te tcuhˉ kuiˬ cawˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn cawˬ. Maˇ nyi k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o lehˬ suh ve yoˬ. Vuiˬ aꞈ g'aꞈ ca ve, vuiˬ naˆ tsuhˇ aꞈ g'aꞈ ca ve, vuiˬ htawˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve g'aꞈ ca leh chi hk'oˆ ceh tiˉ awˬ hawˆ ceh tiˉ, miˬguiˬ hk'oˆ miˬ chaˇ hk'oˆ hpehꞈ ve a cheˇ neˬ naˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma shoꞈ shaꞈ leh peuˬ taˆ chehˇ k'o, chiˇ nyi kuiˬ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ chiˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi ponˬ tuˬ maˇ heˆ. Heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu kaꞈ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, sheh ngaˬ hui hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a g'aw k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi tuˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aoꞈ chiˇ nyi cawˇ le, hk'awꞈ g'aˇ va cawˇ le. Oˇ UN laˇ, awˬ baˬ ve USA laˇ, Japan laˇ, taˇ ca chiˇ nyi. Ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ lawn k'o, vuiˬ htawˆ leh naˬ, vuiˬ htawˆ leh hk'anˇ leh naˬ leh suh chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ loꞈ-e ve yoˬ. Bawˆ loꞈ-e chehˇ ve hk'aw, Aˍmawˇriˆ chaw htaꞈ g'a bawˆ ve chaw, bawˆ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shu awˬ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ, bawˆ maˇ g'aˇ maˇ g'aˇ te mvuhˇ hpeuꞈ la yoˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, Mvuhˇ nyi-oˬ, Giˇboˍ venˇ hk'oˆ chehˇ taˍ-oꞈ. Ha pa-oˬ, Aˍjaˍroˍ hk'oˆ hk'oˆ lo chehˇ taˍ-oꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi chi maˇ loꞈ-e ceˇ chehˇ-a ve co mvuhˇ hpe-awˬ, ha pa kaꞈ Aˍjaˍroˍ hk'oˆ hk'aw ceh chehˇ ve maˇ loꞈ-e. Teˇ sha g'uˇ g'uˇ chi mvuhˇ nyi aꞈ maˇ k'ai, ha pa kaꞈ maˇ k'ai ve pa taw, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ-e k'oˆ gaˇ ve naˉ yuˬ tiˍ sheˍ ve pa taw, mvuhˇ maˇ loꞈ-e ve pa taw maꞈ bawˆ leh, Yawˇshuˆ chi Aˍmawˇriˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw maꞈ bawˆ kuiˬ lo awˬ yanˇ maˇ loꞈ, awˬ yanˇ maˇ, awˬ g'aˇ maˇ g'a, leh yoˬ leh yoˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chaw yaˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi leh, chi hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi htaꞈ kaꞈ ha pa htaꞈ kaꞈ jehˇ taˍ tuˬ tawˇ piˇ g'a ve aˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 35 leh 41 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon maˍ tehꞈ bon maˍ peuˬ-a leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ te leh hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˇ-a laˇ leh g'uiˬ baˇ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˇ leh haw loꞈ k'oˍ chi hpfuhˆ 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 te ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a-o ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh heuˬ leh, oˇ haw loꞈ k'oˍ awˬ meh taꞈ iˉ zaꞈ ve, Shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha k'aˉ laˇ ve laˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ ve laˇ, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ la yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tu la leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ taꞈ iˉ chehˇ-oˆ k'oˆ leh, k'oˆ tawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ dehˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'aˇ, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ vawˆ ciˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ-aˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ dawˇ sha hpehꞈ chehˇ tuˬ loˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ, awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn chi ve awˉ lawn lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw lonˉ လေဆင်နှာမောင်း hk'e le ve, haw naˬ hk'awˇ hk'e le, haw naˬ hk'awˇ k'oˆ loˬ naˉ ne, haw naˬ hk'awˇ aˉ cawˇ peˍ cawˬ law hk'e le te meuˆ laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ g'aˇ tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh, nawˬ mvuhˇ haw meuˆ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo moˬ hk'oˆ lo ponˬ taˆ e ve aˉ ceuˬ hk'e le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve yoˬ. K'awꞈ e te leh awˬ hawˉ teˇ taˇ chehˇ, awˬ hawˉ lo gaˆ ve teˇ taˇ nyi chehˇ, hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ taˇ nyi chehˇ, a lo te maˇ g'a-oˬ mehˍ, hpehꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh chi ve htaꞈ ceh tiˉ nyi leh nyi ma luˬ chehˇ ve maˇ heˆ leh, mvuhˇ hpe lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ beuˆ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ kaˍ lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ, aˬ suhˍ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ taˉ peuˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hehnˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve chaw maˇ heˆ law. Laꞈ caˉ pfuhˇ paˍ htaꞈ laꞈ caˉ pfuhˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ law. Nawˬ ve mehˆ shiˍ teˇ paˇ te luˬ laˇ k'o, mehˆ shiˍ teˇ paˇ te luˬ piˇ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ law. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o, teˇ paˉ k'awꞈ hk'oˆ piˇ k'oˆ ve, chaw paˉ htaꞈ laˇ ve teˇ k'o, yoˬ chaw paˉ k'awꞈ hk'oˆ ve, yawˇ chi paˉ k'awꞈ htaˇ maˇ hpehꞈ. Hpiˆ ve yaꞈ ve maˇ heˆ heˆ te ve, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve. Te laˆ k'ai tcuh laˇ k'o, nyi laˆ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve. Te laˆ chaw nyiˉ te baˆ te leh k'ai tcuh laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ k'ai leh maˇ hpehꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi laˆ te laˇ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui te ve chi maˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ te hk'awꞈ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. A shu te hk'awꞈ ve le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te nyiˉ a laˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te a laˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ ceuˬ Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ, hteˇ k'oˆ k'o taˇ miˇ aˬ mehˆ yoˬ naˉ ne le. Yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ, Daˍriˆ jawˇmawˇ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ k'o, hk'aˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a peu k'oˆ ve, va htaw leh nyiˉ tiˍ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ ve yehˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiˍ lo taˆ leh teˇ nyi shehˆ pawˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, taˇ miˇ aˬ mehˆ tawˍ taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ maˇ na ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, g'a loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui te maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, te laˇ mehˍ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ ve, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ teˇ hkui, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Neˍhaˍmiˆ hui shu ceˬ g'a te chehˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve leh, la ve pa yoˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, yawˇ nyi ma maˇ sha, yawˇ mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi jawˇmawˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ ca keu taw e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ te nyi ma maˇ sha ve htaꞈ mawˬ leh nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ htaˇ, jawˇmawˇ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ hto maˍ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Aˍtaˍzeˍzeˆ jawˇmawˇ lehˬ Neˍhaˍmiˆ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh, la ve k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw Yeˍraˍmiˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ a shoꞈ shaꞈ ve te shoꞈ shaꞈ ve te peuˬ taˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˍ lo, awˬ hk'aˇ hk'a lehꞈ gu leh 52 nyi awˬ hk'aw lo la ve htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ peuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hpuˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw hk'a gu laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, shehˉ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ bon lawˬ k'oˆ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ laˬ-oˬ. K'awꞈ laˬ tuˬ bon lawˬ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ lawˬ a leh g'a ve maˇ heˆ a. Teˇ pawˆ lawˬ a leh awˬ taꞈ pehˆ k'oˆ piˇ, haˉ ca nyi laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma mawˬ le teꞈ chiˉ maˇ mawˬ. Yawˇ k'awꞈ bon G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ ve haˉ ca k'awꞈ nyi k'oˆ ve teꞈ chiˉ maˇ mawˬ. Suhˍ pawˆ teˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ bon lawˬ a leh ha ca nyi k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ teꞈ chiˉ g'a k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, moˬ diꞈ ehˉ chi g'ehˇ ve mawˬ k'oˆ ve. Eˬ k'oˆ k'oˆ leh haˉ k'ai loˬ, a mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ htaˇ hk'aˬ teˇ pawˆ tiˉ lawˬ leh g'a ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ yaw piˇ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve a cheꞈ neˬ naˉ, ngaˬ hui teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve situation chi awˬ hk'aw lo, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa g'uˇ ceˬ lo hpehꞈ chehˇ ve circumstance hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ naˉ neˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ caˇ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve nyi ma maˇ sha ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ mawˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Shiˍ-a ve yoˬ, mawˬ-a ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon lawˬ-a veuˬ. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ cawˇ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ chi tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui te g'a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve tehꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ le yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ na tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍhaˆ uˉ peunˍ chehˇ htaˇ, yawˇ ve hawˉ yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hku daꞈ jaˇ leh, ngaˬ g'awˇ caˇ ti caˇ ciˉ haw laꞈ k'oˆ ve, ngaˬ puˍ ngaˬ pi awˬ shiˉ piˇ laˇ ve, awˬ shiˉ piˇ laˇ ve miˬguiˬ hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ, Jawˇmawˇ hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ ve yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nyiˉ leh baˆ leh k'oˆ leh te laˇ kaꞈ, hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ hkanˍ suh ve ceh tiˉ yoˬ. Maˇ te na ve, maˇ te cawˇ ve, maˇ na cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o, maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo Naˍboˆ lehˬ hkanˍ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ awˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon naˉ, tiꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ ve yawˇ hkawˇ teˇ na tuˬ, yawˇ hawˉ teˇ chehˇ tuˬ, yawˇ lehˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha hk'e le ve chehˇ kuiˬ lo g'a tuˬ awˬ pon, shiˍ shaˉ hoꞈ lonˉ maˇ nawˇ maˇ htehꞈ teˇ maˬ te leh, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o behˬ heh ma lonˉ zuhˆ meuˇ laˇ k'o, oˇ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ tawˇ piˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e kuiˬ chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpeh k'ai taˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpeh k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ meh ve yaˇ nehˬ chi shehˆ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo paˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a biˇ paˇ ve, behˬ heh ma meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shehˆ g'aˇ oˉ k'oˍ maˇ pui. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo, aˬ miˍ buiˬ hpfuh kaꞈ suhˍ hpfuhˇ k'awꞈ gu ceh leh, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ tcuh laˇ ve htaꞈ maˇ na ve pa taw g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ chi shehˆ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw nyi leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ heuˆ gaˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpawˇ aꞈ awˬ liˇ aꞈ kaꞈ yuˬ tiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ chi a ceh tiˉ shaˉ hoꞈ a ceh oˉ k'oˍ pui. Jawˇmawˇ k'o ngaˬ peuˬ ve yoˬ, G'uiˬsha k'o chi shaˉ hoꞈ a peuˬ ve yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te uiˍ gaˇ ve nyi ma. Hteˇ k'oˆ k'o kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tiˍ gaˇ ve nyi ma chi awˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, chi beuꞈ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ nyi kaꞈ te chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na leh G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ tuˬ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hk'e le hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e naˉ, Daˍriˆ jawˇmawˇ lonˉ 30 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, nawˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ hpawˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ chi hk'e tiˉ te ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha hk'e te leh jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ aꞈ kuˬ ve, yawˇ hui awˬ G'uiˬsha hk'e le chehˇ kuiˬ chehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hkui tcuh yuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ maˇ na. Daˍyeˍlaˆ maˇ na k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Naˍtaˍ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ leh, Yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ te ve kanˉ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ a laˇ k'o, maˇ cawˇ tehꞈ na taˍ k'ai leh, hawˉ yehˬ hk'aw ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Hpiˇliˇpuˆ ve awˬ miˇ ma heuˆ ve pa taw, nawˬ chi hk'e te ve maˇ cawˇ tehꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ piˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve k'awꞈ htaꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ huˉ yeˬ taˍ ve chehˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'oˆ hpehꞈ ve law. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 8 maˬ ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw nyi htaˇ, hk'e te leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, hpehˇ laˇ ve, free လွတ်မြောက်မှု piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, jawˇmawˇ maˇ heˆ. A meˆ tawˇ hpehˇ hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw anˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve mehˍ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˆ yuˬ loˬ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ chi ve htaꞈ nawˬ hui taˇ caˇ, caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh tawˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ freedom of choice, nawˬ hk'aˇ nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ pa taw, caˇ ve yoˬ. Caˇ leh venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ leh chaw yaˇ co ha g'a suh ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a laˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ k'o ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'o leh ngaˬ hui lehˬ neˇ Saˍtanˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve va htawˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh ponˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ huˉ yeˬ tuˬ haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ gaˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ caˇ ve hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ te laˇ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon a yehˉ uiˍ ve chi teˇ hpaˍ pa taw po htoˇ ve kawˆ jaˇ ve po htoˇ ve maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ leh, nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ maˇ mawˬ mawˬ te leh, ce k'ai ve luˬ k'ai ve shonˇ k'ai ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te beuꞈ tawˆ la leh nawˉ, ngaˬ hui ve mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo chehˇ ve aˉ ceˬ teˇ hkeh hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te ponˬ tawˆ la leh, ngaˬ hui ပြဿနာ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.